Allinchamusasqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Dactylum nisqata, pay wicharichimun uj sumaq video kay runa siminchispi, chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariykichisman hamunaykichista kay kanalman, ama p'enqakuychischu, kay runa siminchista mirachina riqsinankupaq tukuy runas kay hallp'a pachapi. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay suyu Perumanta qhelqerimuchunku tukuy yachasqankuta kay videomanta takiy runamanta, chayman hina yachasun imaynatachus kawsakun kay pachapi kay takiy runa, imaynatachus pay kay takiyta qhelqerin chaytapis yachasun. Kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Dactylum. Él ha hecho un vídeo en quechua. Me gustaría enseñarles y al mismo tiempo pedir a mis hermanos peruanos que comenten de todo lo que vamos a ver en este vídeo. Yo no sé mucho de la cultura inca, lo poco que sé voy comentando. Me gustaría aprender más de ellos porque mis ancestros por parte de mi madre es de Perú. ¿Qué más puedo decirles? Yo creo que nada más. La canción que vamos a escuchar, Inti Wawan, en español, Hijas o Hijos del Sol. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, uyarispa, qhawarispa, chayman hina tukuy yachasqaykichis kay video qhawasqanchismanta, imatachus rikch'asunki, chayman hina qhelqarimuychis, ama qhepakuychischu, kunan qallarina uyariyta qhawariyta. Ya empezamos a ver un inca, ¿no? Los hombres del Cusco venimos de la vivencia de los incas. Los incas vienen del Padre Sol. Por ende, nosotros somos los hijos del Sol y de la Pachamama. Ahí haciendo una ofrenda a la Pachamama. Imponente Machu Picchu, ahí vamos conociendo todo lo que nos enseña. Qhawarichis, llaqtamasis, runamasis, imatachus rikuchimuwasun kay videopi. Chaypis rikukun apus, mayus, wayk'us, sach'as, imaynatachus kay hatun niman, chaman nisunman, pay wakichin, wakichiy inti tatapaj, ¿eh? Wow. A mí ya me emociona ver todo lo que estoy viendo porque es una cultura ancestral, una de las culturas que hasta hoy en día se aferra a la vida, se aferra a sus costumbres, sus tradiciones. La traducción de la canción les voy a dejar en la caja de comentarios para que ustedes entiendan un poquito más de lo que dice esta canción. Como yo entiendo el quechua, dice, nosotros somos hijos del sol, nosotros somos hijos de la luna, venimos a este mundo, dice, ¿no? Y más adelante les comentaré. Pero lo que yo siento al ver este vídeo es que nos quieren transmitir todo lo que es una cultura, en lo poquito que representa este vídeo. Sabemos que la cultura inca es una. De las culturas más antiguas, más ancestrales, que hoy en día ya se aferra a la vida. ¿Y por qué? Porque seguimos hablando el quechua. También seguimos enseñando algunas costumbres que no se ha perdido. El ofrendar a los apus, a la Pachamama, es lo que estamos viendo aquí en el vídeo, ¿no? Más adelante les iré comentando más lo que yo siento, lo que entiendo al ver este vídeo. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus rikuchimuwasun kay videota kay runamasinchis kay Perú suyumanta, ancha sumaq. Kay imaynatachus ñawpa tatanchis, ñawpa mamanchis kawsarqanku, kay yawar ayllu qhichwa nisqa, paykuna mana wañuy munankuchu, kawsallaytapuni munanku. Imarayku kawsanku? Mana qunqanchischu runa siminchista. Rimarinchis mana ch'in kananpaq, qhaparinchis mana ch'in kananpaq, qhaparina uyarinankupaq kay pacha tukuy runas kawsanku chaykunapaq. Noqa nini, qankuna yachankichisña imaniy munanchus qhichwapi takirimusan. Kunan uyarinallapuni, chayman hina nimusaq imachus ukhuypi tiyan chayta. Kusisqa rumita hamunchik llamk'ayta llaqta Machu Picchu hina Pachamama kusisqa kashani kay pacha allinta ruwashan Wiraqocha tayta qhawariway ama qan qunqawaykuchu. Noqan kani Inkaj churin. Noqan kani Titaytaj churin. Mana imapaj valejchu. Todo lo que puedas entender. Sale a los mañanas, estudia con nuestros libros, trae los mandamientos de Dios. Lo que entiendo es que dice que los incas vinieron aquí a este mundo a trabajar la tierra, a trabajar en piedra, a tomar lo necesario, lo justo, a querer aprender de sus ancestros. Por eso dice, somos los hijos del sol. Porque ellos quieren seguir transmitiendo la sabiduría ancestral. Yo creo que la sabiduría se ha hecho para crear cosas buenas, no para destruirnos, ni para destruir este planeta. Eso es lo que entiendo con esta canción. Como muchas otras culturas dirán, yo soy de la cultura mapuche, he venido aquí, porque ellos también tienen su creencia. Yo soy de la cultura toba, yo soy de la cultura guaraní, de la aymara, de tantas otras culturas que podemos mencionar, porque en cada país de Sudamérica hay cantidad de culturas ancestrales. Es muy importante por eso que ustedes no pierdan su idioma, porque nosotros tenemos nuestro idioma propio, como en este caso el quechua, y como tantos otros idiomas maternales, originarias, se puede decir. Eso es lo que yo entiendo. Qankuna llaqtamasis uyarinkichis astawan noqaman yachankichis imaniy munanchus kay taki. Chayraykus noqa nini kay yuyayninchis kanan tiyan ruwanapaq sumaq kawsayta. Yuyayninchis hatunyachinanchis tiyan kay pachapi kananpaq sumaq kawsay. Wakinkuna yuyayninkuta apanku tukuy saqra ruwaykunas ruwanankupaq. Mana chay kusachu noqanchis kay Pachamama hamunchis imatachus quwanchis chayllata uqharinanchis tiyan, ma astawan uqharinanchischu tiyan. Qankuna yachankichis ima nispachus takimu noqaman kusichiwan ima nispachus nin kusisqa kamuyku hallp'ata tarpuq. Kusisqa jamuyku llank'aj camputa, nispa. Chayraykus noqa nini, mana chinkananpaq kay culturanchis, kay yawar ayllunchis niyman, rimananchis tiyan, ama ch'in kanachu. Chantapis mañariyman tukuy laya culturasta jatarinankuta, paykunapis ninkuman noqa kani cultura mapuche, noqa kani yawar ayllu kay aymara, noqa kani yawar ayllu guaraní, noqa kani yawar ayllu toba, chay chhika tiyan ñawpa yawar ayllus, ama qonqanachu chayta. Kunan uyarinallapuni. Ahí nos van enseñando cómo las costumbres, las tradiciones, todo lo que ellos conservan de la cultura inca, se puede decir, ¿no? ¡Wow! Me llena de orgullo ver este video, porque es una forma de enseñar al mundo de cómo es la cultura inca, un pedacito se puede decir, porque no solamente eso es la cultura inca, hay mucho más cosas. Pachamama, kusisqa kashani, kay pacha allinta ruwashan, wiraqocha tayta qhawariwan, ama qanqurqawaykuchu. Todo lo que se ve es hermoso, todo lo que estamos viendo permanece hoy en día gracias a aquellas personas que aún siguen conservando la sabiduría ancestral. Qankuna qhawarishankichis imaynatachus rikuchimuwasun tukuy ruwaykunasta mana qonqananchispaq. Kay yawar ayllu inka nisqa paykuna rikuchimuwanchis kay hina k'achituta. Kaypi tukukun video, noqa saqesaq k'aytuta hina kay Dactylum canalninmanta qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman hina riqsinqanku kay takiyta, chayman hina runasiminchis riqsinqanku. Noqa kusisqa kani kunan kay pachamanta astawan ñawpaqman yanapasun kay takiy runa Dactylum nisqata. Kay kamalla llaqtamasis, runamasis, wawqipanakunas allin pacha. Bueno, gente, hemos visto un pedacito de lo que es la cultura inca, su expresión en quechua. Y ya les he dicho que les voy a dejar la traducción en la caja de comentarios para que ustedes vayan un poquito a entender lo que quiere decir la letra. Así también luego imaginar, como yo me imagino muchas cosas al ver este vídeo. Voy a dejar el link del canal Dactylum para que ustedes vayan a suscribirse, a dar me gusta, a compartir con todas sus redes sociales, a comentar. De esa forma vamos a apoyar también a este artista. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.